Pradyot ni je nofrat rajniti, bo tei waisa allegation roi tongo buino nofrat rajniti khai hwnwi, aboni ang strong condemn khaigo. Aboni khoma jodi soinya wngkha khe, nini 1 inch pa support khaijaknai hi imang sa tamo. Oboni bagwi ni tini ni o press meet. Aboni bagwi BJP ni rang chagwi, BJP ni ticket nagwi, BJP no tei waisa hamya honai, BJP aswk bukaya. Are, BJP sabdan. BJP sabdan. BJP में अगर बीजेपी को लूटने के लिए आया प्रद्युत, बीजेपी को दलाली करने के लिए आया, इनको सावधानी से चलना मैं मेरा बीजेपी कार्यकर्ता लोग को भी मैं अपील करता हूँ, क्योंकि ये लूटने के लिए आया, बीजेपी को प्रेम करके नहीं आया, बीजेपी को सम्मान करना नहीं, अभी भी नहीं पता, लोगों को सम्मान करना अभी भी नहीं पता। जिसका पास सम्मान नहीं है, जिसका पास ऑनेस्टी नहीं है, इनको अगर हम लोग पावर दे, तो और भी वो घोटाला और लूटने के लिए वो मौका मिलेगा। Jotono thansa khe chwng tong phainaimani, kintu Pradyot thansa ni bumung tei bumung khe thansa, yang khe beno bising bising o khe ang khe swkaksa, swkaksa. Sabno swkakha, nini nukha. Age kuno dino chini da Ranjit songrok, kuno dino Jamatia Debbarma ni kok saya. Kintu tini Tipra Motha o hagwi ma sakha. Sabni karone, Pradyot ni karone. Tini Prasmit song, chwrai chwrai, chwrai kaha kaha rok. Tini bukhuk sitra tei andolon ma khaikha, sabni karone, Pradyot ni karone. Kebo de musuk nijeni life no je hamya sitra, soitan, gunda, mostani, bodmas wngani, kebo de musuk keboni bwsano swnamnani, kintu Pradyot ni karone ma wngkha. Pradyot दिल्ली से पाताल कन्या के पीछे कितना कॉन्स्पिरेसी किया, चक्रांत किया, आज इस चक्रांत में सब जनजाति लोग समझ गए। हम लोग का जनजाति समाज को, chini jonojati borok rokno bukhukno kosok khai khibibaikha. Hamya, sitra, soitan, bwswk bukhuk hamya tei bukhuk perokha. Chini borok kwthar, kha kosong, Tiprasa borok rokno hamya swnamkha. Aswk khe hamya swnamkha je bo chini borok rokni bwslai kosok wngkha baikha. Bwrwi rokno phwrwngkha, rang rogwi hamya chaya hinnani. Bukhuk sitra sitra peronani. Aborok sabni bagwi wngkha, Pradyot ni bagwi wngkha. Pradyot phaiya kho swkang chini dopha bai thopha de walai, walaiya. Hambai jotono, tini ni sal belai kheno important sal. Tei kha khaigwi jotono na hani bagwi no achugo, tamo kok khe hai. Lukurokni swngmung Patal Kanya tamni bagwi achugwi tongkha. Tei lukurok simi swngya, miya phoro Ompi o ang nukha, Pradyot Kishore Ompi o election campaign ni bagwi jonosabha khaikha. Phiyaba social media o viral nukha. Kwbangma social media, ang bo saliya kaisa kaisa social media khe, kwbangma chini kokborok social media o viral khe nukha ang, je Patal Kanya Pradyot no twiwi nofrat rajniti khainai tini biyang thangkha, naitugwi nukliya. Aborokni jobab no khwnagwi lukurok jotono kha tongthokjakya ano swngkha. Tangwi Pradyot BJP o phaimani ulo tangwi Patal Kanya no personal attack khaina nangkho. आज ये क्वेश्चन सवाल आ रही है मेरे लोगों का पास। प्रद्युत दिल्ली से पाताल कन्या के पीछे कितना कॉन्स्पिरेसी किया, चक्रांत किया, आज इस चक्रांत में सब जनजाति लोग समझ गए। हम लोग का जनजाति समाज को, chini jonojati borok rokno bukhukno kosok khai khibibaikha. Hamya, sitra, soitan, bwswk bukhuk hamya tei bukhuk perokha. Chini borok kwthar, kha kosong, Tiprasa borok rokno hamya swnamkha. Aswk khe hamya swnamkha je bo chini borok rokni bwslai kosok wngkha baikha. Bwrwi rokno phwrwngkha, rang rogwi hamya chaya hinnani. Bukhuk sitra sitra peronani. Aborok sabni bagwi wngkha, Pradyot ni bagwi wngkha. Pradyot phaiya kho swkang chini dopha bai thopha de walai, walaiya. Chini dopha bai thopha khe nini title hai, ani title hai de walai, walaiya. Kintu Pradyot phaimani pore chwng ma walaikha. Aboni bagwi o dopha bai dopha kwthalai tongna muchukhe, dopha bai dopha walaiya khe tongna muchukhe, kaisa ni ukulok kaisa nangwi je borok phano dophano divide and rule khainani muchukya wngkha khe Pradyot ni dalali no chwng tabuk jobab rwnani jora. Ang lachima swngsa wngjago. Gonotontro ni jugo rajtontro, raj poribar no respect rwmani wngkha gonotontro ni opoman. Jobab ma rwnai, Pradyot jobab ma rwnai, bo jonota, jonojati ni under o nije bai nije divide and rule khaiwi, aswk je borok no bo bibranto khai tongmani, tei jonojati borok rok no twiwi bo aswk khlaiwi no buini swngcharni bwskango chukya chaya hamya sitra phunukmani, aboni jobab rwjaknai jora. Aboni bagwi joto takhuk bukhuk rokno ang kobogo. O Tipra ha chwng joto kwthalai phaimani chal chaya jorao. Jotono thansa khe chwng tong phainaimani. Kintu Pradyot thansa ni bumung tei bumung khe thansa. Yang khe beno Bising bising o khe ang khe swkaksa, swkaksa. Sabno swkakha, nirok nukha. Age kuno dino chini da Ranjit songrok, kuno dino Jamatia Debbarma ni kok saya. Kintu tini Tipra Motha o hagwi ma sakha. Sabni karone, Pradyot ni karone. Tini press meet song, chwrai chwrai, chwrai kaham kaham rok. Tini bukhuk sitra tei andolon ma khaikha, sabni karone, Pradyot ni karone. Kebo de musuk nijeni life no je hamya sitra, soitan, gunda, mostani, bodmas wngnani, kebo de musuk keboni bwsano swnamnani, kintu Pradyot ni karone ma wngkha. Abo to joto chini chwrai rok sibaikha. Aboni bagwino Pradyot sabon borok swngwi tongkho je, Patal Kanya nokha rajniti khai, nokha rajniti sabo khai. Pradyot tongsa, o Tipraha nokha tongnai. Aboni bagwi nokha no chwng hotao khainai wngkha khe, Pradyot no se puila hotao ma khainai. Aboni bagwi Pradyot ni je nokha rajniti, bo tongsa allegation roi tongo buino nokha rajniti khai hwnwi, aboni ang strong condemn khaigo. Aboni khoma jodi sanya wngkha khe, nini APNC pa support khaijaknai imang sa tamo. Aboni bagwi tini ni o press meet. Aboni bagwi BJP ni rang chagwi, BJP ni ticket nagwi, BJP no tei waisa hamya hwnai, BJP aswk bukaya. Are, BJP sabdhan. BJP sabdhan. BJP में अगर बीजेपी को लूटने के लिए आया प्रद्युत, बीजेपी को दलाली करने के लिए आया, इनको सावधानी से चलना मैं मेरा बीजेपी कार्यकर्ता लोग को भी मैं अपील करता हूँ, क्योंकि ये लूटने के लिए आया, बीजेपी को प्रेम करके नहीं आया। बीजेपी को सम्मान करना नहीं, अभी भी नहीं पता, लोगों को सम्मान करना अभी भी नहीं पता। जिसका पास सम्मान नहीं है, जिसका पास ऑनेस्टी नहीं है, इनको अगर हम लोग पावर दे, तो और भी वो घोटाला और लूटने के लिए वो मौका मिलेगा। तो मैं as a BJP vice president, मैं मेरा बीजेपी पार्टी को सुरक्षा देना मेरा जिम्मेदारी है। जब तक मैं बीजेपी हूँ, घोटाला को मैं सपोर्ट नहीं करूंगा, घोटाला को एंट्री करने के लिए मैं कभी भी 1 इंच भी सपोर्ट नहीं करूंगा। यही मेरा सीधा राय है। तो इसलिए मैं बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट होने के नाते आज बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट का ऊपर ही वो पर्सनल अटैक कर सकती है, मेरा बीजेपी का ऊपर वो क्या करेगा? तो मेरा जिम्मेदारी बनती हो मेरा बीजेपी को सेफ सिक्योरिटी देना। और ये घोटालाबाज अगर बीजेपी में आकर घुस गया तो वो घोटालाबाज और भी करेगा, divide and rule और भी करेगा, त्रिपुरा कभी भी शांत नहीं होगा। तो मैं ये अपील करता हूँ, सावधान तिपरा लोग। Thank you all. और कुछ आप लोग पूछना चाहते तो पूछो। मैडम, ये लेके आपका जो पार्टी का प्रेसिडेंट है, उसके साथ बातचीत किया क्या? नहीं, मैं, मेरा पर्सनल अटैक किया उन्होंने, मैंने सब इन्फॉर्मेशन किया पार्टी में, मैंने इन्फॉर्मेशन दिया, इसको मैंने जवाब देना चाहिए। नहीं, बीजेपी में तो घुस के वो अभी उसका बहन बीजेपी इनको दे रही है सुधरने के लिए, बीजेपी दे रही है इनको डेवलपमेंट करने के लिए, बीजेपी को अपमान करने के लिए तो बीजेपी नहीं दिया। अमित शाह जी ने इनको क्यों लाया? अमित शाह जी के पास वो सरेंडर करके आया और सरेंडर करने के बाद वहां पे अगर दादागिरी दिखा रही है, किसने उनको पावर दिया पर्सनल अटैक करने के लिए पार्टी के अंदर में घुस के? अभी तो बीजेपी फ्लैग नहीं पकड़ा, प्रद्युत बीजेपी फ्लैग पकड़ा, सिर्फ टिकट लोभ से कारण से आया। ईमानदारी से आया है क्या? वो तो लोभी से कारण से आया। हम लोग बीजेपी में एंट्री हुआ, मुझे प्रेसिडेंट दो, मुझे ऐसा दो, ऐसा दो, कोई आया? हम लोग मोदी को सपोर्ट करने के लिए आया, मोदी को और भी स्ट्रेंथन करने के लिए, देश ताकि आगे बढ़े, सबका साथ सबका विकास हो। लेकिन उन्होंने तो ऐसे करके नहीं आया। ईमानदारी कौन है? तो वो आने के बाद अभी वाइस प्रेसिडेंट को अटैक कर रही है, तो मेरा जिम्मेदारी बनती हो, मैं वाइस प्रेसिडेंट, मेरा बीजेपी को सपोर्ट करना। ऐसा घोटालाबाज को मैं बीजेपी रहने देता हूँ, इसको सपोर्ट करना, इसको खुलासा करना मेरा दायित्व है। আচ্ছা, এই নিয়ে আপনার ও শীর্ষ মহলে আপনি নেবেন, এই বিষয়টা তুলে ধরবেন যে কেন্দ্রীয় নেতৃত্বের কাছে বিষয়টা? অবশ্যই নিব। আমি অলরেডি আমি ফরওয়ার্ড করে দিচ্ছি, আমাদের সব অফিস বিয়ারার সব জায়গাতে আমি ফরওয়ার্ড করে দিচ্ছি। বাকি কি হবে সেন্ট্রাল দেখবে, কিন্তু আমার দায়িত্ব এখনই, 1 ঘন্টা আগে পেয়েছি আমি। কালকে যে বলছে, 1 ঘন্টা আগে দিয়েছে, আর কত কিনা বলছে অজানা, এটা প্রেস মিডিয়াতে আছে বলে আমি দেখতে পাচ্ছি। আর অজানাতে তার কি যে বক্তব্য হচ্ছে আমি সেটা তো বুঝি না। তো যদি প্রকাশ্যে সভাতে এরকম করতে পারে, তাহলে অপ্রকাশ্যে কি করছে সেটা তো পরিষ্কার। যে ক্যান্ডিডেট এখন পূর্ব ত্রিপুরায় লড়াই করছে, ইয়েস, আপনি কি মনে করেন যে জনজাতি এটা তো প্রদ্যুৎ এজেন্ট, প্রদ্যুৎ এজেন্ট, দালালি এজেন্ট। তো দালালি এজেন্টকে ভোট দিলে কি আমি দালালিকে তো সাপোর্ট করবো না? আমি বিজেপিকে রক্ষা করার জন্য বিজেপি মুখ, মোদি মুখ কেউ যদি নিয়ে আসে, ওনাকে আমি মোদি ভাববো? আমার জিম্মেদারি বলছি না আমি, আমার জিম্মেদারি, আমার বিজেপি তাকে ভালো করার জন্য দিচ্ছি। যদি ভালো করার নাম নিয়ে, এন্ট্রি নিয়ে যদি ধ্বংস করতে আয়, তাহলে no entry. Madam. Sida sida ba. Kwbangma borokni kok silchamung jeta this election ni campaign o, Lok Sabha election ni campaign o juda khlai nono campaign o ongkhormani nukliya. Nwng tangwi ongkhorya o swngmungni phirokmung kisa nukha. Yes, abono tabok sai tongo. Tipra Motha BJP o phaikha, borokni chehara kode paltok hinai mani paltokya. Borok Tipra Motha BJP phaimani pore bo Tipra Motha bai BJP bulai tongkho. Tamni bulai hwnmale BJP ni party meeting khaina sara no Tipra Motha ni order bai sima khainai phu. Angkhe chini BJP rok dukho nangjagwi sao nai. Madam hai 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 hai. Angkhe borok sudro sudro bo de phaikha ma sudro ya. Srep gotala bas labani bini bagwi si phai. Angkhe nwng alliance phaikha khe kaham kok joto phaidi. Ang sai bono welcome khaikha le alliance khaiphro. Ang welcome de khai khaya sale. Criticism tike da phro ang welcome khaikha. Satish boni twi phai phaikha to welcome khaikha. Kintu bo welcome khaijakmani bo buinde busiya, belu busiya, ulta palta hinwi se attack khailai tongo. Bising bising thangsa lai Patal Kanya ni against o. Rakesh sabo sabo Patal Kanya ni against o. Tamni bagwi Patal Kanya ni, Patal Kanya ni against o, Patal Kanya no counter khaina bagwi borok BJP haphai. Proshno khe. Tabuk BJP phaikha, BJP ni adorsho mani. BJP adorsho mani angkha, BJP go nwng gotala khaini phaikha khe BJP borok no sini. Tabuk swngmung kok omo se madam, nwng tangwi Lok Sabha ni camping rogo ongkhorya omo tong kosong lukurokno swngmung. Abono sago ang Jolwi ongkhorya hai ja. Jole mani ya, ang Pradyut no dalali hi sai mano, dalali bas rajniti no ang dalali neta no ang support khayo. Bas. Bwswk jora twi kha kha man madam je Maharani Kirti Singh Debbarma BJP ni wngwi bataiwi kwplai wng phaimano hwnwi nwng khorang. Abo luku jobab rwnai, ang saya. Luku jobab rwnai, luku joto sai mano. Okay? Tei kebo swngnai?